mengantisipasi resapan air ke pinggir ya bosku, ke pori-pori, karena di sini kemarin ini yang digali. Ada satu lagi rem depan itu lagi memasang polis line karena belum bisa dilewati ya. Oke teman-teman, kira-kira ini mau kemana ditimbun bosku? Kita lihat kemana. Oh ini di sini, tepat di depan bapak yang topi merah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua bosku, dimanapun berada? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat dan semoga rezekinya dilancarkan, amin. Oke bosku, inilah perbaikan pasca hujan bosku. Kita lihat jalan dari sisi kanan menuju arah ke Medan ditimbun, dilandaikan, dan ada mobil yang melewati polis line tadi dan sekarang sudah dipasang kembali karena ini belum layak untuk dilewati karena masih dalam tahap evaluasi. Sempat diguyur hujan ya bosku. Dan ini videonya sebelum hujan, ada yang sebelum hujan dan pas hujan dan setelah hujan. Oke bosku, sebelum disimak videonya alangkah baiknya di subscribe dulu, like, comment, and share. Oke bosku, simak videonya, let's go. Sepertinya ini akan dibuat dua jalur bosku, satu menanjak, satu menurun. Yang dari sebelah kiri yang baru ditimbun ini ya, mungkin ke arah jika menurun. Dan yang di sebelah kanan itu yang sudah dilandaikan mungkin akan menanjak. Kita lihat saja bosku hasilnya ya, bagaimana, atau benar atau tidak.
Oke bosku, saat ini hujan deras ya di Batu Jombah. Perbaikan dibantu hujan untuk menyiram dan memadatkan jalan. Ini nih yang bisa bikin bahaya. Saat ini Batu Jombah diguyur hujan. Kita lihat. Antisipasi resapan air ke pinggir ya bosku, ke pori-pori, karena di sini kemarin ini yang digali.
Ya ini memang tidak efektif, tapi kan untuk antisipasi hanya sementara sebelum dibuat gorong-gorongnya. Batu yang berongga sudah diangkat dan Ditimbun lagi pasca hujan bosku, selagi basah dan menyerap. Oke bosku, di sini kita lihat 3 alat berat bekerja sekaligus setelah hujan deras tadi melanda. Dan di sini ekskavator sedang mengolah jalan yang sudah ditimbun tadi. Di belakangnya ada loader. jadi seperti baru kita ya kan kumpul-kumpul ya kan. Lagi sibuk lap-lap. Nah itu kan itu tuh sementara dalamnya tuh.
kerja sama yang bagus bosku, betul-betul dikerjakan ini, tak tanggung-tanggung, 3 alat berat sekaligus berjalan ataupun bekerja. Kayunya lanjut terus bosku penimbunan di Batu Jombang. Kita lihat bosku, loader terus membuang ataupun menyerapkan material timbunan ya.
Terus lagi ditambah timbunannya supaya landai. Lagi, lagi. Buat polis lain bosku. Itu banyak itu balok kemungkinan di situ Pak. Suruh mas. Kosongin dulu. Masuk. Dompet kecil, laptop online itu ya dong kan buka. Masuk mah. Tadi bos. Kondisi becek berlumpur, jalan licin, hati-hati. Itu lagi memasang polis lain karena belum bisa dilewati ya. Bahaya nih bosku. Ada satu lagi rem depan.
Sekarang memang school fish itu. Kunjungan sekolah belajar lingkungan. Sedang mengikat seling bosku. Tapi apa orang baru di kelas? Marga lima itu cuma minum buat naon kan dok kan? Merek depannya apa? Merek depannya. Euro. Waduh. Ya, Oke, kita lihat bosku. Iya. Waduh. Is. Loh. Sepertinya muatan dikurangi ya bosku. ini sebenarnya ada ya Ada dua. Oke, bus rapi bosku, menanjak. Pender. Oke bosku, BB Kota. Dapat boleh tak? Off-road. Oh, memang ada yang di parkir memang. Waduh. FWD, mobil tarik depan. Iya, mantap.
Terus lagi ditambah timbunannya supaya landai. Kapolres jahat, langsung kontaktil. Cuma pertama siapa yang kopi.